guys, welcome back to my channel. So today, hari ini sis akan share dengan kamu apa soalan-soalan lazim yang selalu sis kena tanya oleh future client sis sebelum dorang mau buat sulam PIUK. So mungkin kamu berminat mau buat satu hari nanti, so kamu boleh tengok video ini dari awal sampai habis, oke? Soalan pertama, apa itu sulam PIUK? Sulam PIUK adalah proses di mana pembuatan lesung pipi jadian dengan menggunakan teknik sulam. Soalan kedua, adakah teknik sulam PIUK menggunakan ataupun memakai anting-anting untuk membuat lesung pipi? Jawapannya adalah tidak. Oke, teknik sulam PIUK menggunakan teknik sulam dengan menggunakan benang. Soalan ketiga, adakah benang perlu dibuka selepas beberapa bulan? Jawapannya adalah tidak, sebab benang yang sis guna dia dapat absorb, oke, dia akan dissolvable ke dalam kulit dan isi kulit kita lah. So kita tidak perlu ada proses membuka balik benang. Just biarkan benang itu di dalam dan dia akan hilang dengan sendiri selepas dia sudah dissolve dengan skin ataupun kulit isi kita. Soalan yang keempat, apakah prosedur sulam PIUK? Basically kita ada 4 prosedur. Prosedur yang pertama paling penting sekali. Oke, sis akan buat konsultasi dulu dengan klien sis untuk explain dia dari A sampai Z. Oke, kedua kita akan buat proses ukuran di mana PIUK itu akan dibuat. Yang ketiga, sis akan buat jarum klien sis, yaitu jarum bius lah, oke, supaya klien tidak akan merasa sakit ketika disulam. Oke, yang keempat, bila sudah bius, barulah sis akan mula proses menyulam, yaitu memasukkan benang ke dalam pipi. Soalan yang kelima, adakah pipi akan dikorek? Jawapannya sudah semestinya tidak, oke. Kalau kamu nampak di YouTube, ada pipi yang kena korek tuh, sis tidak akan korek pipi. Sis cuma hanya masukkan benang sahaja. Oke, tidak ada proses korek mengorek. So, jangan kamu takut. Soalan yang keenam, berapa lamakah prosedur ini? Oke, prosedur ini selalunya mengambil masa dalam 30 hingga 45 menit lah. Oke, so untuk kedua-dua belah pipi. Soalan yang ketujuh, adakah proses ini sangat menyakitkan? Oke, mau cakap sakit sangat tidak juga, mau cakap langsung tidak sakit pun tidak juga. Oke, berdasarkan feedback atau survei yang sis tanya dengan bekas-bekas klien sis, oke, purata jawaban dorang, kalau skala kesakitan tu yang paling maksimum adalah 10, purata yang dorang bagi adalah 2/10 sahaja. Oke, sebab kita ada bius. Oke, bila once kamu sudah kena bius, kamu punya pipi sudah rasa kebas, so kamu tidak rasa sudah itu jarum kena kasih masuk ataupun benang tu kena kasih masuk. Oke, so tidak terlalu sakit sangat pun. Soalan yang ke-8, apa syarat sebelum buat sulam PIUK? Oke, kamu make sure kamu tidak ada penyakit kencing manis ataupun diabetes. Kedua, kamu tidak ada masalah keloid. Oke, dan yang ketiga, kamu tidak hamil ataupun kamu tidak mengandung lah. Oke, so 3 masalah nih, kalau kamu ada antara salah satu dia, so kamu tidak boleh buat sulam PIUK. Oke, soalan yang ke-9, boleh request posisi PIUK? Jawapannya tidak. Oke, sebabnya kalau kamu mau request di bawah mulut kah atau di sini kah, tidak boleh. Dia mesti di pipi itu dan dia ada ukuran yang khas. Oke, supaya ada muscle yang cukup untuk menolak itu PIUK supaya PIUK itu jadi. Oke, so kamu tidak boleh request lah. PIUK itu kena berada di pipi juga. Soalan yang ke-10, oke, sudah sedia ada PIUK ori tetapi tidak berapa dalam. Bolehkah saya buat PIUK, sulam PIUK untuk kasih dalam lagi? Oke, jawabannya sudah semestinya boleh, tetapi kita kena tengok juga PIUK ori kamu itu berada di mana. Kalau selain pipi tidak dapat, tapi kalau di pipi, sis akan buat di tempat yang ada PIUK ori itu untuk kasih dalam lagi dia. Soalan yang ke-11, boleh request size PIUK? Oke, kamu boleh request sama ada mau kecil ataupun mau panjang. Cuma saya sarankan kamu buat yang sedang-sedang lah, jangan terlampau kecil. Sebab once makin lama nanti dia makin sembuh, dia akan automatically mengecil sedikit. Jadi sis cadangkan buat yang sedang-sedang panjang lah. Soalan ke-12, apakah pantang sebelum membuat sulam PIUK? Oke, hanya ada satu pantang lah. Sebelum kamu pergi buat sulam PIUK tuh, pastikan kamu tidak ada minum alkohol. Soalan 13, apakah pantang selepas buat sulam PIUK? Oke, lepas kamu sudah buat sulam PIUK kan, kamu kena ikut betul-betul ini pantang supaya PIUK kamu cepat sembuh. Oke, antara pantang-pantang dia adalah, first kali adalah yang paling penting, kamu tidak boleh kacau guna lidah. Contoh kamu usik-usik tuh benang guna lidah sebab kita takut infection, alright?
Jangan sesekali kacau benang ataupun tempat kena buat sulam piuk tu dengan menggunakan lidah. Okay, next kamu perlu pantang makan yang panas-panas. Kalau kamu makan benda yang panas-panas, pastikan kamu kena sejukkan dulu makanan tu. Sebab suhu panas tu dia boleh mencairkan benang. Alright? Okay, then kamu kena pantang juga daripada makan makanan yang pedas dan yang bertulang keras supaya kita tidak mau benang tu putus ataupun terlepas. Yang paling penting kamu kena kontrol pergerakan mulut kamu. Kamu tidak boleh menguap sebesar-besarnya, tidak boleh ketawa, bercakap ataupun membuka mulut dengan yang besar-besar. Sebab kita takut benang itu akan putus ataupun terlepas. Okay? Walaupun kamu rasa benang tu masih ada di pipi, tetapi kalau dia sudah terlepas ikatan dia, piuk tu tidak akan jadi juga. Pantang-pantang ni kamu kena ikut selama 2 minggu. Okay? Lagi satu, kamu kena elakkan pakai makeup di area pipi lah. Okay? Kita tidak mau ada benda asing termasuk di dalam ni. Tapi makeup tu mungkin dalam tempoh 4 hari sajalah. Okay? Lepas tu, kenapa kita tidak dibenarkan makan benda-benda yang panas? Sebab kita takut benang itu cair. Soalan ke-14, berapa lama tempo healing selepas buat sulam piuk? Okay, untuk tempo yang lebih detail, healing proses dia, sis ada nyatakan di bahagian description. Kamu boleh refer di bahagian description. Okay, tapi mostly dalam tempo 2 minggu, kalau betul-betul ikut pantang dan betul-betul jaga kebersihan mulut semua, dalam minggu ketiga hingga minggu keempat sudah full healing sudah. Okay, so kalau kamu mau proses penyembuhan ini cepat, okay, kamu kena ikut betul-betul pantang yang sis cakap tadi. Soalan yang ke-15, adakah selepas sahaja buat sulam piuk, piuk akan nampak natural? Jawapannya, sudah semestinya tidak. Okay, contoh hari ini kamu buat sulam piuk, hari ini juga natural. Memang tidaklah. Okay, dia kena ambil masa. Dan piuk akan nampak natural setelah dia betul-betul sembuh dan benang sudah meresap ke dalam isi kulit. Okay, dan apa yang dimaksudkan natural di sini, time kamu tidak senyum pun, dia apa maksud sis, time kamu tidak senyum, dia tidak nampak. Time senyum saja atau bercakap baru piuk tu akan nampak. Okay, tapi itu bila dia sudah sembuh lah. Kalau belum sembuh, kalau kamu tidak senyum, kamu punya muka relax saja pun dia ada masih nampak lengkukan tu, itu normal. Okay, jangan risau, bila dia sudah sembuh, dia akan nampak time kamu senyum sahaja. Soalan ke-16, berapa lama dimple ini bertahan? Oke, jawapannya boleh bertahan sehingga 5 tahun. Dan kalau kamu bernasib baik juga boleh tahan selama-lamanya. Tapi as long kamu punya berat badan, maksud sis tidak ada perubahan dalam berat badan. Kalau kamu makin menggemuk, potensi untuk kedalaman piuk tu berkurang sangat besar lah. So, untuk kekalkan lama ni piuk, kamu kena maintainkan berat badan kamu. Soalan ke-17, apa yang perlu saya buat supaya piuk saya cepat sembuh? Senang saja. Pertama, kamu kena ikut semua pantang. Kedua, kamu kena kumur mulut kamu dengan menggunakan Listerine setiap kali selepas kamu makan. Dan jaga kebersihan mulut sebaik-baik mungkin lah. Okay? Sebab kita tidak mau ada infection. Kalau ada infection, itu yang membuatkan bengkak kamu lambat surut dan lambat sembuh. So make sure jaga kebersihan, ikut pantang. Itu saja. Soalan ke-18, apa yang akan berlaku sekiranya langgar pantang? Okay? Kalau kamu langgar pantang, piuk tu akan lambat sembuh, bengkak tu akan lambat surut, atau yang lebih teruk lagi, berlaku infection. Kalau infection, benana lah sudah. So, satu masalah sudah di sana. Jadi, mau tidak mau kamu kena ikut pantang. So, betul-betul ikut pantang. Kalau kamu malas ikut pantang, malas jaga, sarankan better kamu jangan buat lah. Kena sabar, dan betul-betul ikut pantang. Itu saja. Dan, kalau kamu langgar pantang juga, kalaupun tidak berlaku infection, tetapi berpotensi untuk benang itu putus ataupun ikatan dia terlepas. Kalau benang putus ataupun ikatan terlepas, maksudnya bye-bye piuk. Piuk itu tidak akan jadi. So, kamu sudah rugi. Tidak ada ganti rugi. Okay? Kalau kamu mau buat lagi balik, kamu terpaksa bayar lagi. Jadi, kamu kena jaga betul-betul dalam tempo 2 minggu itu. Tidak bermaksud selepas tempo 2 minggu kamu tidak perlu jaga sudah. Kamu kena jaga juga, cuma tidaklah sehati-hati seperti mana kamu menjaga dalam tempo 2 minggu, sebab tempo 2 minggu itu benang masih belum masuk lagi dalam isi. Okay? So, dan dalam tempo 2 minggu itulah benang masih berpotensi besar untuk putus ataupun terlepas dari ikatan.
Soalan ke-19 di mana boleh tengok hasil-hasil sulam piuk sis. Okey, kamu boleh lawat dan follow IG sis, Instagram sis, sulam piuk. Okey, sulam piuk. Sulam_piuk. Okey. Instagram sahaja, okey? Sebab sis upload semua hasil sis di Instagram sahaja. Dan paling penting kamu kena follow IG tu sebab okey, studio sis ada di Papar, tapi sis selalu buat travel, buka slot di area KK juga. So, apa announcement ataupun jadual sis di KK, sis akan upload di sana. Kamu boleh update lah bila jadual-jadual sis supaya kamu boleh booking awal-awal lah. Okey? Soalan yang ke-20, apa yang perlu dibawa semasa appointment? Kamu hanya perlu bawa diri dan kalau boleh kamu bawa mask kamu sendiri, okey? Sebab sekarang ni pun susah provide mask. So kamu kena cari mask sendirilah. Sebab mana tahu selepas buat tu kan kamu malu sebab ada bekas di pipi. Kamu boleh tutup guna penutup mulut lah, mask kamu sendiri. Jadi better sarankan kamu bawa kamu punya mask sendiri. Soalan 21, apakah kesan sampingan jika buat sulam piuk? Kesan sampingan dia senyuman kamu akan lebih manis lah. Itu saja. Soalan ke-22, macam mana saya mau buat appointment? Okey, kamu boleh terus hubungi sis, WhatsApp sis di nombor 010-657-2512 untuk buat appointment. Soalan yang ke-23, berapa harga untuk buat sulam piuk? Okey, sekarang ni sis ada buat promosi. Mungkin sis akan buat promosi sampai bulan 6. Okey, harga untuk buat sulam piuk, untuk buat satu piuk saja RM250. Kalau mau buat kiri kanan, RM350. Okey, kamu jangan cakap mahal, okey? Sebab sebelum kamu cakap harga sis mahal, kamu kena survey dulu di tempat-tempat lain yang ada buat dimple creation ataupun sulam lesung pipi ni. Kamu survey dulu harga-harga dorang. Saya tahu sis, harga sis yang paling murah di Sabah inilah. Jadi tunggu apa lagi? Kamu grab lah harga promo sebelum sis tamat, sebelum harga promo ni tamat. Okey? Soalan yang 24, adakah sulam piuk ini perlu ditouch up? Tidak semestinya. Okay, depends. Kalau kulit kamu jenis tebal, maybe berkemungkinan besar kamu kena touch up untuk hasil yang lebih dalam lah. Okay? Tapi mostly klien sis jarang yang ada buat touch up. Okay? Kalau ada pun 1-2 orang saja. Bergantung kamu punya jenis kulit juga, ketebalan kulit, ketebalan pipi kamu. Sebab itu akan efek. Okay? Dan penjagaan juga efek. Okay? So kalau kamu tidak pantang, tidak jaga, dia memang akan efek hasil kamu punya dimple. Alright? So make sure kamu pantang betul-betul supaya benang tu tidak putus atau terlepas lah. Kalau putus atau terlepas, piuk tu tidak akan jadi. So kamu kena buang duit lagi untuk touch up. Tapi touch up tidak semestinya. Alright? Tidak semestinya. So itu saja dari sis. Harap kamu jelas dan paham. Okay? Kalau masih kurang paham, boleh WhatsApp sis untuk details. Ataupun kalau mau buat appointment pun, boleh terus WhatsApp sis. Okay? Kalau yang area Papar tu, untuk pengetahuan kamu semua, studio sis berada di Benoni Commercial Center. Betul-betul di belakang Golden Dragon. Alright? Okay, kalau yang jauh tu, terpaksa kamu tunggu jadual sis untuk buka slot di daerah-daerah lain lah. Okay? So itu sahaja. Semoga video ini membantu kamu. Dan don't forget to subscribe this channel. Sebab sis akan upload lebih banyak video lagi pasal info-info kecantikan. So thank you for watching guys. Bye!